wazifumu lero ndabwera nkhani imene ndiosekesa kwambiri akuluakulu nkhani yake ndikuzana ndi adawa komanso adawa anthuwa akukangana kapena kuti afuna kumangitsana. Nkhani yake ndikuzana ndi zachigololozi omwe ndi mmene zilili. Adawa awa ndi a gospel singer a dziko la South Africa amakhala ku Sunside. Ndi adawa awa kumene amakhala sindikudziwa koma nkhani ili motero. Adawa awa amafuna adawa kuti amange nawo chibwezi komano adawa awa amakana. Ndiye unapeza zokuti tsiku lina lake anagwirizana zoti akakumane. Ndi adawa awa analengana ndi mkazi ujaso amaziwana ndi adawa ndi anakumana. Atakumana anacheza wina nendra yake. Ndiye kunapezeka zakuti adawa awa amapitirizabe kumpanga seduce nzawoyi koma amakana. Kena kuna anapanga plan B nayo yoyitana ndi mkazi uja kuti abwera mkazi uja kena mkazi ayitana adawa fa adawa awa ndi mkazi amavana. Ndiye unapeza zoti mkazi uja anapanga zimenezo atafika anamuimbira phone ushu uli kutiko uyu anali zoti ndili ku deni. Ndiye mkazi uja anamuwuza panopa ndili ku Sunside ungathe kubwera zachezi. Ndiye mpora adawa awa ndi mkazi amavana anavomera okay ingathe kubwera koma transport ndilibe. Mkazi uja analenga ndalama kwatumizira adawa anabwera. Atafika malo kuja anapeza sonkulu yali komweko. Ndiye kena kwanambo kucheza kena kwa nkuluyu analenga anthu seaja tini kwathu anapita nawo kunyumba kwawo. Atafika kunyumba kwawo amachezabe kunapezeka zokuti anawuza zoti lero simupita mupite mmawa. Adawa anavomera mkazi yuso anavomera ndiye anakhalabe konkuja. Ndi adawa usiku amafuna kunane ndi ndani mamuna nzawoyi amakana. Ndiye unapeza zoti adawa awa anambo kummenya mamunayo kumumenya mungathe kuona kumasoko kuoneka zoti amankopa mambama. Ndi adawa sanapilira amafuna apange pulani yothawa kumalo kuja koma fairo analibe transport amene abe apemphe kwa adawa kuti akupita. Ndi anamuwuza nkuluyu ndifuna ndizipita. Adawa anankaniza upite mmawa. Ndi adawa anaona zoti kuti ndigoneso kuno pachema. Ndi anapanga pulani anamuwuza okay ndifuna ndimbire boyfriend wanga fana ndagwizana naye zoti ndikumana naye mawa ndimuyuze kuti sindili ku deni. Adawa anangochoka kumene ujako ngati akagula mainisi straight waku polisi katsegula mulandu kuti amenya komanso izi ndizi kuti amafuna kuagona by force. Ndiye nkhani imene avuta South Africa ndi imeneyo ya adawa komanso adawa. Then wafuna ena ake muivere kwa nkhani imeneyi isakudutse.